Биһиги бу Таастаах нэһилиэгин Өргөлөөх сэлиэнньэтигэр дохтор Хэбиэтэ үлэлээбитэ кырдьык ыраатта. Ол гынан баран мин тус бэйэм 2013 сылтан бу дьахтар түмсүүтүн салайан кэллим. Түмсүүбүтүгэр буоллаҕына биэс дьахтар баар. Бары сүрдээх активнай, биһи нэһилиэкпит биир киэн туттар, ыал ытыктанар ийэлэрэ. Бары билэрбит курдук, оттон бу киһи эдэр эрдэҕинэ үлэҕэ, хамнаска оҕо, урууга баттатан били иллэҥэ уоҕун курдук буолар. Онон дьэ бу биһи бары орто хаата бары биһэннэр туолбут дьахталлар дьэ арыт оҕо көрүүтүттэн дьиэ уот үлэтиттэн арыт сэргэхтийэммит, холкутуйаммыт, дьэ бу бары муннун мустаммыт, нэһилиэкпит олоҕун оройутун тутабыт диэтэхпитинэ олох баһыыта суох буолуо. Мин холобура бу салайар дьахтарым сэбиэтигэр түмсүүтүгэр Баишева Лариса Романовна диэн баар. Кини буланы олохтоох культура кудругунан үлэлиир. Бу биһигини аҕыс дьахтары түмэн үҥкүү бөлөҕө тэрийэн билин биһиги бырааһынньыктарга үҥкүүлээн, хамсаан билигин үс үҥкүүнү туруордубут. Ол иһигэр Надежда Егоровна Азарова диэн баар. Надежда Егоровна Азарова бу түмсүүгэ эмиэ бу 13 сыллаахтан үлэлиир. Кини бу иллэрээ сыл 2014 сылга дьахталлары сүрдээҕин түмэн экскурсионнай программалары тэрийэ сылдьыбыта. Куорат музейдарынан, культура, театр нален сырытыннаран сэргэхситэн турар. Ол быһынан уонна Галина Семеновна Муксунованы аатыппын баарабын. Кини бу олохтоох дьаһалтаҕа главнай специалиһинэн үлэлиир. Ол гынан баран бу мединтовед чилиэнэ буолан дьахталлары уопсай үлэҕэ бу туох баар субботниктарга, туох баар нэһилиэк хара ис-тас үлэтигэр диэби курдук бараларын түмэн дебы бөһүөлэкпитин куруук ыраастаан, эрдэннорбутугар күүс-көмө буолан үлэ-хамнас буолан тэрийэбит. Дьэ курдук бу иис куруһуга биһиэхэ былырыын бу ааспыт сайын ала ыһыаҕар анаан дигинэн тэриллибитэ. Онно дьахталлар түмсэллэр дьэ бу ыһыахпытын этэҥҥэ үчүгэйдик олох түмсүүлээхтик атаарыахха диэн сүбэлэһэммит олбох тигиитин саҕалаабыппыт. Онтон дьэ бу кыһын хаһан баара сайыҥҥы үлэ үмүрүйбүтүн кэннэ дьэ бу олохтоох библиотека Надежда Егоровна Азарова көҕүлээн кыргыттар мустаннар дьэ оҕуруоннан дьарыгылаллар, иистэнэллэр. Итэҕэллээх киһи олоххо бигэ тирэхтээх буолар. Мин бэйэм олохпор ыарахан түбэлтэ кэнниттэн биһиги сахалар туох итэҕэллээхпитий, мин кимминий туохпунуй, олох киһи олоҕун сокуона хайдаҕый, дьылҕа хайда салалларый диэн санааҕа кэлбитим син балай да буолла, үс ин сыл буолла. Мин бэйэм Хатырыктан төрүттээхпин, ону быйыл Таастаахха Таастаах Таастаах уопсай үөрэхтээһин оскуолатыгар саха тылын учууталынан үлэлии кэлбитим. Онно үлэлии кэлбитим уонна бу оҕо иитиитигэр, уопсайынан дьоҥҥо куппут-сүрбүт чөл буоларыгар, санаабыт бөҕө буоларыгар бу итэҕэл наһаа наада эбит диэммин, ол тарҕатар санааттан общественнай түмсүү курдук тэрийиэххэ диэн санаан салайтараммын олохтоох библиотека ани дьону муспутум. Библиотека уонна ити Домна Петровна биһигини кытта тэҥҥэ күүс-көмө буолан дьонно библиотекаҕа бэйэбит түмсүү тэрийбиппит. Ол курдук дьахталлар бэйэбит тугунан эрэ дьарыктаныаххайыҥ диэн. Ол бириэмэҕэ Бөтүнтэн Макарова кэлэн биһигини ити таҥалайдыы тигиигэ үөрэппитэ арааһынай ким туохха баҕалааҕынан үөрэппитэ мастер-класс кэлэн көрдөрбүтэ онтон сиэттэрэммит биһи бэйэбит дьэ өссө тугунан эрэ атынынан дьарыктаныахайыҥ диэн бу биир эрэ көрүҥүнэн буолбакка диэн ону мин дьэ бэйэм идеябынан бэйэм фантазиябынан бу бисеринэн туох корзина оҥорбутум аан бастаан бастакы үлэм бу көрөргүт курдук ону иһигэр буоллааны леденцы кэмпиэттэр бу конфетница диэн иһит бу буоллаҕына оҕуруом диэн холобура буоллаа мин оҕуруобум бу икки өҥүнү өҥү талбытым тоҕо диэтэргин бу мин сибэкки обраһын оҥорбутум бу аллараа өттө сэбирдэх бу үөһээ өттө сибэкки диэммин оннук курдук бэйэм айбытым диэххэ дии уонна буоллааны ити киһи бу аллараа өттүн эрэ начинай үчүгэйдик начинайдаатаҕына бу бэйэтэ тахсан иһэр эбит ону кыргыттар бу сөбүлээннэр эмиэ миигиттэн мастер-класс ыланнар эмиэ бу үөрэнэн эмиэ маннык плетениены хайаатылар үөрэммиттэрэ от оҥоро сылдьаллар уонна бу кэнники үлэм бу ваза баар бу вазам буоллаҕына эмиэ оҕуруо бу бэйэтэ олох боростуой бап боростуой Бары булуохаҕа бэйэтин бэйэтигэр маннык баран иһэҕин. Бэйтин аһа чүй бу ваза, холобур бу вазаны эн ханна баҕарар, кимиэхэ баҕарар кыбыстыбакка бэлэхтиэххин сөп. Аха, эбэтэр на память оҕолоргор да хаалларыаххын сөп. Тугунна маннык сибэккилэри биһиги бу хастаһыллааҕа тиллэрэ аһыл ким Герасимова Александра Михайловна диэн кэлэн биһиэхэ бэйэбит урукку баһылыкпыт кэлэн мастер-класс үөрэппитэ уонна сибэккилэри хайдах сибэкки оҥорорго үөрэппитэ. Биһи быйыл бу күһүҥҥүттэн дьарыктана сылдьабыт. Бары бэйэбитин сүбэлэһэн библиотека мустабыт суббота среда уонна бу иистэнэргэ үөрэнэ сылдьабыт. Иһин 7-8 чүчэ барбыт. Те бу хахалы хуордарбытын чаппараах, кычым, иин тигэргэ дьэ сонурҕаан эрэбит. Онон дьэ дьарыктанан эрэбит. Бу иннинэ наар аҕырыаннан иин этэ. Уонна билигин чаппараахпытын уонна кычыммытын тигэргэ Атласова Ольга Семеновна саас мастер-класс ыытан нэдиэлэни быһа өҥүн-дьүһүнүн арааран дэ көрдөрүөхтээх оһуорун иин түһэрэ. Бу күһүн буоллаҕына Бөтүнтэн Осипова Матрена Михайловна кэлэн барбыта. Ол биһини бу бу оһуор быысапкалыырга кытыытын бу ойуу түһэрэргэ үөрэтэн барда. Онтуйбутун бу ситэрэ сатыы сылдьабытчы. Биһиэхэ туох үүнэр? Сир аһа дэлэйдик үүнэр, отон үүнэр, кыһыл хаптаҕас, хара хаптаҕас, дьэдьэн да үүнэр, быйыл особенно дьэдьэн үүннэ, дьөлүһүөн, дьөлүһүөн да үүнэр. Ол иһин бу барыанньанан дьарыктанабыт, дьахталлар сайыны быһа отоннуубут, дьэдьэнниибит, постоянно күн аайы сылдьабыт. Уонна барыанньабытынан тын үллэстиһэбит рецептары, дьон киһи-киһи арааһынайдаан буһарар барыанньалары. Ол иһин оннук барыанньаларбыт бу дьэдьэн барыанньатынан быйыл буолнай булуктаах сугун да үүнэр этэ, ну быйыл аҕыйаабыта. Быйыл булан анаар дьөлүһүөн үүннэ, отон дэлэй, кыһыл хаптаҕас уонна хара хаптаҕас. Основном. Ол гынан баран кус да балай да бар, субуота аайы манна тахсаллар бултууллар, дьээдьэлэр оруйон республикаттан да кэлэллэр диэтэхпинэ ыспаппын.